Hai, ripengrang, sakantikon changsatai salam. Ia video-na mo, indakena da·alde uan dingtangmancha special video-ni celebration-o chinga jerangkon dance competition-rango chroke man·ahachim, iako anga mesokatskagen aro mija skang 2018-oba chinga apsan daken chrokemingna prize-rangko man·aha mo. Iakoba anga mesokatna gita sienga. Ebana sakanti chadamberangan je competition ba celebration-rango bakko ra·gipa sakantikon mitela. Indakemina mikkangchi an·ching namdapatna aro bilakdapatna an·chingni celebration-rangko ba an·chingni kamrangko namdape kamrangko ka·angna, jedakode manderang niksenggipa ba songni manderangko niksengatna gita man·gen mo. Hai, indakemina an·ching jerangkon anga an·tangni jako man·ahachim, uko anga mesokatgen mo. Jekon anga mija 2019-o ge·gni man·aha. Jedake anga git ring·aoba first ka·jok. Indakemina anga Thailand-oba mo, jekon angni light mesokgipao, inoba anga apsan prize-ko man·aha mo, an·ching joljol niangskana. Skanggipa ia ge·sa mo, ia ge·sa, ian silbea, ia namen sila, iko on·aha angna. Aro gnigipaoba apsan dakgipa prize-kon man·aha. Ia mo. Ia. Iko man·aha. Ia. Aro gittamgipa ian anga 2018-nigipa mesokatna gita sienga mo. Iakon chinga mosa nade jikmankujamanggipako chrokeming man·a mo. Iko anga video tariatna gita somai dongjaeming da·o tariatenga mo. Je ong·bo sakantikon, na·simangba sakantikon mitela. Dakemingna ia gimikkon anga mesokatenga mo, sulsul ia. Ia mo. Iarangkon anga an·tangni je changa sapanirangkoba, je dakmesokanirangko mesoke man·ahachim, iko anga na·simang sakprakprakna mesokatenga. Na·simang chadamberang jean, je songrangon ua dakrangko dakenga, na·simang dakchina. Deba chadambe sakantinan ong·china mo. De bye bye, sakantinan ia video-ko nisoenggipa sakantinan mitela. Sakantikon mitela.